Koń położył się przy trumnie swojej właścicielki. Jej mąż był zdrętwiały, a koń zaskoczył wszystkich. Słońce ledwie wschodziło, gdy dzwony małej kaplicy w Dolinie Spokoju zaczęły dzwonić, zapowiadając nie początek nowego dnia, lecz koniec życia ukochanej osoby. Helena, młoda kobieta, która przynosiła światło i radość wszystkim wokół, odeszła zbyt wcześnie, pozostawiając pustkę, której zdawało się nie dać wypełnić. Brukowane ulice, zwykle pełne śmiechu i ożywionych rozmów, były ciche tego ranka. Zasłonięte rolety i zamknięte drzwi były nimi świadkami żałoby ogarniającej społeczność. W powietrzu unosił się słodko-gorzki zapach świeżo ściętych kwiatów, zmieszany z wilgotnym zapachem ziemi po lekkim nocnym deszczu. Na głównym placu, gdzie Helena spędzała popołudnia, opiekując się ogrodem społecznym, grupa dzieci zostawiała małe bukiety stokrotek jej ulubionych u stóp starej altanki. Ich zdezorientowane i smutne wyrazy twarzy pokazywały, że nawet tak młodzi czuli ciężar straty. W stajni gospodarstwa na obrzeżach miasta, For, dostojny czarny koń Heleny, niepokojnie się poruszał. Jego rżenie odbijało się echem po dolinie, jakby wiedział, że coś jest nie tak. Inne zwierzęta zdawały się odpowiadać na jego wezwanie, tworząc melancholijną symfonię, która rozchodziła się po całym gospodarstwie. Marek, mąż Heleny, obserwował scenę z werandy głównego domu. Jego czerwone i opuchnięte oczy zdradzały noc bez snu, walkę z narzuconą mu rzeczywistością. W jego rękach mocno ściskał filiżankę kawy, która dawno ostygła, zapomniana pośród burzliwych myśli. Jak to mogło się stać tak szybko? Mruczał do siebie, przypominając sobie ostatnie dni. Helena nagle zachorowała i w ciągu kilku tygodni odeszła, pozostawiając go samego z gospodarstwem do zarządzania i złamanym sercem do naprawienia. Dźwięk kopyt nadchodzących przerwał jego zamyślenie. To był Michał, brygadzista, jadący na swoim pręgowanym koniu. Szefie, zawołał Michał, dotykając daszka swojego kapelusza na znak szacunku. Już prawie pora. Ludzie z zakładu pogrzebowego dotarli do kaplicy. Marek skinął głową milcząco, odkładając filiżankę na zużytym drewnianym parapecie. Wstając, czuł ciężar świata na swoich barkach. Każdy krok w kierunku powozu, który na niego czekał, był jak chodzenie przez ruchome piaski. Gdy powóz oddalał się od gospodarstwa, For głośno zaryczał, jakby protestował przeciwko odejściu. Marek spojrzał za siebie, a jego spojrzenie było mieszanką irytacji i smutku. Nigdy nie rozumiał obsesji Heleny na punkcie tego zwierzęcia. Teraz wydawało się, że koń był kolejnym bolesnym przypomnieniem tego, co stracił. Mała kamienna kaplica w centrum Doliny Spokoju była już pełna, gdy Marek przybył. Znane twarze przywitały go milczącymi uściskami i spojrzeniami pełnymi współczucia. Powietrze wewnątrz było ciężkie, przesycone kadzidłem i powstrzymanymi łzami. Na ołtarzu spoczywała trumna z jasnego drewna, przykryta białą koronkową tkaniną dziełem miejscowych koronkarzy, ostatnim hołdem dla młodej kobiety, która tak wiele dała społeczności. Marek powoli zbliżał się, a jego kroki odbijały się echem po kamiennej podłodze. Obok trumny uśmiechało się zdjęcie Heleny, jakby wciąż tam była, gotowa pocieszyć wszystkich swoją promienną obecnością. Jej zielone oczy, nawet na tej nieruchomej fotografii, zdawały się błyszczeć życiem, które zawsze emanowało z niej. Marek delikatnie dotknął drewna trumny, czując teksturę pod swoimi palcami. Trudno było uwierzyć, że tam, tak blisko, a jednocześnie tak daleko, znajduje się kobieta, która była centrum jego świata. Narastający szmer wśród zebranych przyciągnął jego uwagę. Obracając się ku wejściu do kaplicy, Marek zobaczył coś, co sprawiło, że jego serce zadrżało. For, czarny koń Heleny, pojawił się przy drzwiach, jego oczy skupione na trumnie, jakby potrafił dostrzec przez drewno. Zwierzę powoli przesunęło się korytarzem centralnym, ignorując przerażone szepty i próby kilku mężczyzn, by je powstrzymać. W jego ruchach była determinacja, która zmuszała wszystkich do ustąpienia, otwierając mu drogę. Marek, oszołomiony, obserwował, jak For zbliżał się do trumny. Koń zatrzymał się obok ołtarza, skłonił swoją majestatyczną głowę i, ku zdumieniu wszystkich, delikatnie położył się obok trumny Heleny. Ogarnęła oszałamiająca cisza w kaplicy. Nikt nie odważył się ruszyć ani powiedzieć słowa. Czas jakby się zatrzymał, zamrażając ten surrealistyczny moment, gdy koń oddał ostatni hołd swojej ukochanej właścicielce.
Marek poczuł falę sprzecznych emocji. Gniew z powodu wtargnięcia zwierzęcia w tak uroczysty moment. Zaskoczenie z powodu demonstracji lojalności. I wreszcie ukłucie zazdrości wobec więzi, którą dzieliły Helena i For, czego nigdy nie potrafił w pełni zrozumieć. Gdy poranne słońce przenikało przez kolorowe witraże kaplicy, oświetlając scenę eterycznym blaskiem, Marek zrozumiał, że pogrzeb Heleny będzie czymś więcej niż pożegnaniem. To będzie początek podróży, która zmusi go do stawienia czoła prawdom, które od dawna próbował ignorować. Czarny koń, leżący w milczącej czujności obok swojej ukochanej właścicielki, był tylko pierwszym rozdziałem historii, która była daleka od zakończenia. Historii o miłości, stracie, a być może o odkupieniu. Ciszę, która nastąpiła po wejściu Fore do kaplicy, przerwał narastający szmer. Obecni wahali się między zdumieniem a poruszeniem wobec tej niezwykłej sceny. Marek, nadal sparaliżowany zaskoczeniem, poczuł rękę na swoim ramieniu. To była pani Amelia, mądra starsza pani z wioski, której niebieskie oczy otoczone głębokimi zmarszczkami opowiadały historię długiego i bogatego w doświadczenia życia. Mój synu, wyszeptała, jej głos chrypki, lecz stanowczy, istnieją rzeczy na tym świecie, które wykraczają poza nasze pojmowanie. Miłość Heleny do tego zwierzęcia i jego miłość do niej to jedna z takich rzeczy. Słowa pani Amelii, choć delikatne, uderzyły Marka niczym cios. Poczuł, jak twarz mu się rumieni, mieszanka wstydu i gniewu kipiała w jego piersi. Jak to możliwe, że to zwierzę odważy się przejmować główną rolę w jego żałobie? Jak koń może wyrażać ból, który powinien być wyłącznie jego? To absurd! W końcu wybuchł Marek. Jego głos odbijał się od kamiennych ścian kaplicy. Wyproście to zwierzę stąd natychmiast. Jego krzyk przestraszył niektórych z obecnych, ale For pozostał niewzruszony, jego duże, ciemne oczy utkwione w trumnie Heleny. Michał, brygadzista, podszedł niepewnie. Szefie, zaczął niepewnie, może lepiej, żebyśmy pozwolili Torowi zostać. Pani Helena już tu nie jest. Przerwał Marek, jego głos drżał od emocji. A to miejsce dla ludzi, nie dla zwierząt. Ksiądz Jan, mężczyzna w średnim wieku o łagodnej twarzy, podszedł do Marka. Jego wyraz był mieszanką współczucia i troski. Mój synu, powiedział cicho, ból straty może uczynić nas ślepych na najczystsze przejawy miłości. Może powinniśmy traktować obecność Fore jako znak. Marek nie pozwolił mu dokończyć. Zdecidoani, zblizil si do Tora, amirs Jacques Wirzusi Wirs Z Caplici. Jednak Jedi pod Z le blizei do Konia, COS go postrzimalo. W postawi Tora dostrozegel godnosk, Sisha, pelnasakincus pokojnosk, Tora posbawila go broni. Doudiz oasil COS blist chassego na sielni. Mali wiziorek, Torizaus nozila, ak toremu marek nigdi ni poswikal ou yeluagi. Tor, soin pistchkiem, delicatni dotikal tego przedmiotu, Jacques Bichial orosik na niego uage. Zintrigoani, eil WCIAZ nichetni, Marek pokililsi, by przyjerzek si wiziorkowi. Bila tout delicatna ozdoba kstalsi serka. Drzasimi palkami otworzilgo, ujauniajak tajemnik ziszołek. Srodku, staraniz lozona, znajdowala simala kartka papiru. Sers marka zabilo mokniej. Natikmiast rozpoznal pismo elni. Z miezanina niepokoju i CZCI rozlozil kartk, ksujak spojronia u sistki szobeknisz na sobi. Glo elnis dawal si rozbrozmiuwak WGgo umysl, jedixital slowa napisans et takakulosia, mojukoshani marek, jesli tuxitas, tuznagzi, enima emenie jus physics ni przitobi. Elche, abiz widzial, et mojamilosk do siebi przekrakzav selki barrieri, nawet smiersi. Wiem, et chesto ni rozumial mojego wiascus et torem i inimi wirzotami et gospodarstwa. Nibili wan tilko stworzeniami pod nazaopika, el stanowili fundamentalna chesk mojej du zi. Tor, wskzegolnosi, bil moins sichim poiernikiem, moins oparciem trudni szwilak, przedluzniem samej emenie. Pros compagnie, moj ukoshani, nishołaj sobi urazi anizalu. Zisi geste zbitsen, by marnoak genazal. DBAJ au Tora, Jacques B. DBAL au cheskemenie, bodokladni tout en représentuge. Pamietage zaos, praudziwa milosk ni zena grani caniforme. Mos objawiak si usmieshu dzieka,
W usiscu przijaciela, anawe W lojalnosi uierzosia. Zij, Marek. Zij z ta samapasia i vespolxusiem, Jakizao staralam si okaziwak. Iwidz, et gdzikolviek BD, aus BD xuak nad toba. Z kalamojamilosia, Elena Elzi, Ktor Marek o depokzatku cérémonie proboal postrozimak, Tora swobodnis plaiwali pojegotwarzi. Spojral natora, Widzak W ni mouillers W noim sweetel. Nibil jus intrusem, lex poslansem, Strasnikiem ostatnich sloelni. Powoli Marek uklak lobok Tora, Kladak drzakare kenasi konia. Dzikuj, Wizeptal, Jego glo pelan emokji. Napisi W kaplici rosprozilosi, Ustepujak mieszka uxusus EZCI. Wilu obeknish mialo elzi W oxak, Vruzeni sena pojednania przednimi. Pani Amelia Ponouni Podesla, Jej pomarstchonatoires rozjasniona lagodnimus michem. Widzis, moi sinu? Xazami nadwazniez lex zisia przikodza donas W nashbardziej niespodziwanis pozob. Marek skinal glowa, niezdolni do moujenia. Spojral Ponouni nas jesielni, Ktorej promienius miek widawal sitoraz gest jasniedzi. Po rapierozi o des miersiswojejzoni, Marek pogzul przeblisk nadziej. Pogrzeb troaldalej, eil zedina atmosfra. Obeknosk Tora, dalka o debisia intrusem, stalasi symbolem milosi yodania. A Marek, mimos et nadal pograzoni W bolu, axal dostrozegak droj do uzdrowienia, kieroani sloami elni niespodziwana madrosiak sarnego konia. W dniash po pogrzebi dolinas pokoju powoli odziskiwala swój rytm. Oknaz nous si otwirali, rozmowin a ulikak porakali, Szok W sigzich i bardziej sakonish tonak. Zisi, Jacques Zaus, Nalegalo, Bailly et Senaprozo. Dla marka jednak kazda porana szwila niosla et soba César przemienionego swiata. Gospodarstwo, nigdy azilem skzesia dzielonego et delena, toraz widawalo si rozleg lipust. Pola, ktor kiedi rozbrozmiuvali jech michem, toraz septali bolen vespomninia przikazdim powiwiwiatru. Piungo poranka marek stanal przed stajnia, trzimajak W reculist odeelni. W sejaz ni zebral sina odouage, bajwejsztam odexazu pogrzebu. Tor, majestatix ni xarnikon, pozostawal wełnatrz, starani opikowani prze michala i inish prakoniko gospodarstwa. Dazrad, Sefi, rozbrozmial siko glo michala edanim. Brigadzista, et słoja rustikalna madrosia, stal sinimi filarem usparsia dla marka W tish trudnish dniash. Z glebokim westchninem, Marek robil krok naprozo, popikajak sieski dreunian drozui. Znani zapak suizegosiana i skorinatik miast gootoxil, przinozak faluspomnien. Prawi mogl zobak elen, shezaka elsniaka siersk tora, nukakasiko, jak tuzaus robila. Tor naidowal si W swojej stajni, a jego uzi poruzali si W kieranku marka, jeditilko uslizal jego weisi. Ogzi uierzosia, globoki uirazist, zdawali si niesk zrozumieni, Ktor wikrakzalo pozasloa. Marek zblizil si nipiuni, wisiagajak drzakar eke W kieranku piscatora. Kompozostal nirushomi, Jacques bi rozumial, Jacques wazna gest tachwila. Chesk, wilki, wizeptal Marek, glastchak sijkonia, misl, eoboj edania tesknimi, prawda? Tor odpowidzial delikatnim rzeniem, przekilajak glow W stron rekimarka. Dotik mikiej siersi pod jego palkami przinios le niespodziwan pogzusi ukogenia. W też szwili COS mienilo si W marku. Tubilotak, Jacques bi niewidzialna barira pekla, pozwala Jacques na swobodne przepliwani tlumionej dotad bolesnosi. Elzi naplinli, obfit i wizwala jas. Marek obżal si tora, jego stlumion sloshi showali si W grziwi konia. Tor sierpliwi pozostal nirushomi, Jacques bi offru Jacques niemusparsi. Bardzo zedania teskni, wizeptal Marek miedzilzami, Jacques mami esse dalej beznież, tor. W odpowiedzi tor delikatni poruzil glowa, jego pistczek dotknal kiezoni kozuli marka, jedezi przekowiwani bil listodeelni. Tu bilo ni maltak, Jacques bi kon przypominal Markowi slowa ukoszanej. Otira Jacques elzidlonia, Marek wijallist, przexitu Jacques goponouni. Slowa elni zdawali si nabirak nowej mosi W obeknosi tora. Zij zed pasia i vespolxusiem, poutorzil Marek naglo, slowa elni rozbrozmiuvali W jego umisl. Spojral na tora, a na jego ustach pojawil si malius miek.
Misl, eti iji amamiuiel donogzonia sio decibi, prauda, przijacielu. W tej chouili marek podjal de sizj. Uxi pamiek elni ni tilko de bajak otora, eil przijmujak do serkav sistko, ko onakoshala. Gospodarstwo, wierzota, spolexnosk, sistko tubilo czesia diedziktua milosi, ktor elena pozostawila. Wikodzak estajni, marek wzial glebokiodek, kzujak, jak swisporan poietre zwipelnia jego pluka. Suya wokol niego widawal sitorazini, jak binabral nowish bar vitexture. Michal, torisier piwichekal na zeonatroz, obserwowal zmian w postawi swojego sefazed miezanka ulji siekawosi. Michal zawolal marek, jego glopo rapierosi o dekilkudeni stanogzi, misl, et nadzedleksa, abidu proadzik tu kilkazmian, brigadzista skinal glowa, na jego pomarstochonei prozeslon stoarzi pojawil si lekius miek. Kopem manamisli, sefi. Marek roserzalsi, jego oxy prozesli zielon pola rosiagajas si azed po horizon. Elena aus mowila o prozextalsonu chez si gospodarstwa w sanctuarium de la Uratoani Shuerza. Misl, et nadzed le kza, abi realizoak jej marzoni. Pani Elena bilabi bardzo zadowolona, sefi, seroko sius meknal michal. Tak, bilabi zgodzil simarek, kzujak,